Konsep baru 7-Eleven di Singapura, otomatis semuanya. Baru debut Januari kemarin nih. Dibanding toko asli 7-Eleven, isinya lumayan juga sih. Ini ada mulai dari makanan jadi, kayak salad, onigiri, terus cemilan, snack-snack, dan minuman-minuman segar. Pakainya juga gampang banget, tinggal pilih, bayar, belanjaan langsung keluar deh. Jadi ringkes dan efisien. Sekarang pada mekanisasi ya, jadi nggak ada karyawan yang tungguin tokonya. Meskipun praktis, tapi apa kita jadi kehilangan kontak manusia pas belanja? Share pendapat kalian di komen yuk.